Sarik salti lelek nawar sip tero nono muito manfiro horong tikhe jati muchung tikhe nono toma subo khakate thop wate kelai tiro thuna rokor fro nono wanchuk tiro ani imanga nungai nukjak tiro horni nokha tal athokiri bai jengsak tikha jadu nono nuktikhe Srangi fayo anu bekha bail khlaidi dail khlaidi daktina ambai malai phaidi nunglai moirina bakhor mutum hai nunglai kherang bobar bahai mutum hai changai thangla nini mutum bahai nunglai tuimungni tui kusung hai nungte khe khas rang ma hai nung hai bori kaham boro mannai tai